Azul fell-awen, merḥba yes-wen ar tedwilt-agi tajdiṭ, anda i d-nettawi imeslayen ɣef Tira Iqedsen, akken ad nissin u ad neḥfeḍ s ubrid lqayen Adlis Iqedsen. Ass-agi, ad wen-d-nehder ɣef wayen yeɛnan iṭij yakk d tafat. Am akken nettwali di snat tseddarin di laṣel n ddunit, taseddart tamezwarut ad awen-d-ɣreɣ, ad wen-tt-id-ɣreɣ deg ixef amenzu, neɣ deg uḥric amenzu, taseddart tis 3. Yenna-yak Illu yenna, ad tili tafat, dɣa tella tafat. Taseddart tis snat, tis 14, toujours deg ixef amenzu, neɣ deg uḥric amenzu n wedlis Laṣel n ddunit. Illu yenna, ad tilint teftilin di littɛa n igenni, ad ferqen gar wass akked yiḍ, ad ilint d limarat n lewqat, n wussan akked iseggasen. Am akken nettwali di snat tseddarin-agi, d akken tafat tettwaxleq uqbel iṭij, uqbel aggur. Tura, nekni s yimdanen, neǧɛel tafat tekka-d ɣur yiṭij, meɛna tafat n tidet tettwaxleq uqbel, neɣ ma nezmer ad d-nini tella di tazwara. Axaṭer tafat, mi ara nruḥ mbeɛd deg Wedlis Iqedsen, ad naf belli Sidi Ṛebbi cwiya cwiya iteddu, yeskanay-aɣ-d d acu i d tafat. U tafat-agi i iceɛlen abrid zdat yemdanen, d Ṛebbi s timmad-is. Meɛna, yettawi-yaɣ-t-id yiwet yiwet tseddart, cwiya cwiya, i wakken yiwwas ad nefhem d acu i d tafat, d acu i d iṭij. Tura ma yella ma tebɣam ad nefk kan akka amedya, am akken ad nefhem, ɛla ḥsab lqaɛa, ad neddem iṭij-agi d tafat. Ad nuɣal ar wayen d-ixleq lɛebd, yeɛni llamba neɣ lkuran. Ad naf llamba tettceɛceɛ tafat. Deg yiḍ, tella tafat, nwala. Meɛna ur nwala ara am akken i nwala s yiṭij. Iṭij ixdem-it Ṛebbi, nekni nexdem-d llamba. Akkenni tafat-agi i yella lxilaf gar yiṭij akked tafat yellan di tazwara, neɣ tafat yexleq Sidi Ṛebbi deg wass amezwaru. Ihi d ayen yellan gar yiṭij d tafat-nni, gar llamba d yiṭij i yellan gar yiṭij d tafat-nni. Tura ad d-nnadi di Tira Iqedsen d acu i d tafat. Ma nruḥ ar wedlis n Yuḥenna, ixef amenzu, taseddart tis 5, ad naf yura wakka: Tafat tettfeǧǧiǧ di ṭṭlam, meɛna ṭṭlam ur tt-iqbil ara. Ad nuɣal ad nqerreb akkenni ar yixef wis 8, taseddart tis 12, yenna-yak Sidna Ɛisa ihedder i lɣaci, yenna-yasen, d acu i sen-yenna? D nekk i d tafat n ddunit. Win ara yi-tebɛen ur iteddu ara di ṭṭlam, lameɛna ad yesɛu tafat n tudert. Dagi, han iberreḥ-it-id, yenna-t-id ɛinani. Lmasiḥ Sidna Ɛisa yenna-ak, d nekk i d tafat n ddunit. Llant tseddarin nniḍen anda d-ittbeggin belli d netta i d tafat, meɛna nekkini jebreɣ-awen-d kan akka tlata tseddarin anda d-tban tafat-is ɣef yemdanen, d wanda tt-id-ibeggen belli tafat-is tɛawed merra tafat n yiṭij neɣ n wayen nniḍen. Atan ihi tlata tseddarin nniḍen ad wen-t-id-rnuɣ. Yiwet deg udlis n Tuffɣa, l'Exode, Alors, ixef wis 34, neɣ aḥric wis 34, taṣeddart tis 35. Ad naf At Isṛayil ttwalin udem n Musa yettfeǧǧiǧ. Musa yettarra leḥǧab i wudem-is alamma d lweqt ideg ara iruḥ ɣer Sidi Ṛebbi i wakken ad s-ihder. Ad s-d-ihder. Acimi d-wwiɣ taṣeddart-agi? Taṣeddart-agi, ma tmuqlem deg udlis-nni, ad tafem belli Musa ur yettfeǧǧiǧ ara wudem-is uqbel ad yissin Sidi Ṛebbi, uqbel ad yaf, yeɛni, lɛinṣer-agi n tafat. Meɛna asmi ihedder netta d Sidi Ṛebbi, asmi t-id-iceggeɛ Sidi Ṛebbi, asmi yufa Sidi Ṛebbi, tafat-nni n Sidi Ṛebbi, tafat n Lmasiḥ-nni i s-d-iheddren, neɣ n Sidi Ṛebbi, ma tebɣam, tenṭeḍ-d ɣer ɣur-s, armi mi ara d-iṣubb deg udrar, ihder-d netta d Sidi Ṛebbi, tettfeǧǧiǧ tafat deg wudem-is. Uɣalen agdud n wat Isṛayil ttaggaden Musa, daymi i yettarra leḥǧab ɣef wudem-is, akken ur ten-iqerreḥ ara deg wallen-nsen, yernu ur t-ttaggaden ara. Tella yixef nniḍen neɣ taṣeddart nniḍen deg yixef wis 26 di lecɣal di Lɛehd Ajdid. Tagi d asmi Bulus i iteddu ar Damas neɣ ar Dimecq akken ad iqehher imasiḥiyen. Dɣa iḍher-as-d ugellid ameqqran, iḍher-as-d Lmasiḥ deg ubrid. Acu i teqqar? Yenna-yak taswiɛt kan di ttnaṣfa n wass, ay agellid, walaɣ deg ubrid yiwet n tafat. Wagi d Bulus i d-iḥekkun. I d-yekkan seg igenni, tettfeǧǧiǧ akter n yiṭij. Tezzi-yi-d i nekk akked wid yellan yid-i. Dagi nwala d akkenni di ttnaṣfa n wass, yeɛni melmi nessen abrid neẓra-t, c'est un désert, d ṣṣeḥra. Dɣa ṣṣeḥra, afeǧǧeǧ n yiṭij di ṣṣeḥra akter n wanda nniḍen, xaṭer ṛṛmel-nni awraɣ yettkemmil i tafat, meɛna netta iwala tafat tfeǧǧeǧ akter. U dinna ma tebɣam ad teɣrem tiseddarin-agi, umbeɛd yedderɣel s tafat-nni, xaṭer ur s-yezmir ara, yerna yenṭeq-d ɣur-s ṣṣut, yenna-yas: "A Bulus, a Bulus, ayɣer d ay-tettqehhireḍ?" Yettusemma d Lmasiḥ i d-ibeggnen iman-is ar ɣur-s. Waṭas n watmaten akkagi i d-iḥekkun akka tagwa-nsen, anda Lmasiḥ iruḥ-d, walan-t yecceɛceɛ tafat. Ad wen-d-rnuɣ taṣeddart nniḍen, tagi d taṣeddart i d-yekteb Yuḥenna deg udlis Uweḥḥi. Tagi, tamdint n Warcalim tajdiṭ, tin ad d-yefk Sidi Ṛebbi, tin ad nini, nezmer ad nini tin n lǧennet, anda ay yili bab n tafat yid-neɣ. D acu i d-yenna? Yenna-k tamdint-agi di tṣeddart tis 23, deg yixef wis 21, neɣ aḥric wis 21. Yenna-d tamdint-agi ur teḥwaǧ ara iṭij, ur teḥwaǧ ara aggur i wakken ad s-d-tefk tafat, axaṭer tamannagt n Sidi Ṛebbi i tt-yettnewwiren, yerna d izimer i d lmeṣbeḥ-ines. Ihi, am akka tettwalim, ar taggara ur neḥwaǧ ara iṭij, ur neḥwaǧ ara aggur, meɛna neḥwaǧ Sidi Ṛebbi, axaṭer Sidi Ṛebbi ara ifeǧǧen merra ddeɛwa. D netta ara ifeǧǧen, d tafat n tidet. U yerna Lmasiḥ daɣen, mačči kan akka i ɣ-d-yenna, yenna: "Kunwi d tafat n ddunit." Ayɣer kunwi d tafat n ddunit? Axaṭer tazwara d arraw-is, yettusemma imi netta d tafat, i nekkni ilaq ad nili d tafat. Akka, tis snat, nekkni d tafat n ddunit, ayɣer? Xaṭer nekkni ibeggen-aɣ-d tidet n unamek n ddunit, u sani tetteddu. Ɣef wayagi neẓra anda nteddu. Illa yiwen yettwali, ceɛlent wallen-is, meɛna ur yeẓri ara anda iteddu. Yettusemma atan ara iteddu di ṭṭlam. Tafat n Sidi Ṛebbi d tin i d-yettwerrin abrid, mebla tafat-agi i nettwali akkagi. Amin. Akka i d-newweḍ ar taggara n tedwilt-agi n wass-agi, ǧǧiɣ-ken di lehna, ḍemɛeɣ d akkenni tewwi-yawen-d aseǧhed i wafud-nwen, tewwi-yawen-d aseǧhed di liman-nwen, yerna tewwi-yawen-d tamusni lqayen, akken ad tissinem u ad tennernim di tmusni. Tanemmirt-nwen, ar tikkelt nniḍen, ma yebɣa Yillu. Amin.